Da'nyeic Saa^mu^en 470 wuov pin. Ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Ndaawitv ceng nyei nzung, Beiv Mangc Singx Nzung, 18 zaang, da'yietv yiemc, da'hmz yiemc. Ndau, 22 zaang, da'yietv yiemc. Ndaawitv baaux naaiv diuh nzung nyei waac bun Ziouv doix. Ziouv njoux ninh biaux ndutv ninh nyei yietc zungv win-wangv caux Saulo nyei buoz-ndiev wuov hnoi. Da'nyeic yiemc. Ninh gorngv, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx caux njoux yie wuov dauh. Da'faam yiemc. Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndaauh kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux qaqv tengx yie hingh jiex. Ninh zoux wuonv nyei dorngx beu yie, zoux yie ndaauh kaux nyei dorngx, yie nyei Njoux Ziouv. Meih njoux yie biaux ndutv ciouv nyei sic. Da'feix yiemc. Yie heuc Ziouv, dongh puix duqv mienh ceng wuov dauh. Ninh yaac njoux yie biaux ndutv yie nyei win-wangv. Da'hmz yiemc. Maaih zuqc daic nyei qaqv hnangv wuom-laangc weih jienv yie, zuqc mietc nyei jauv hnangv wuom-laangc beqv yiemx jienv yie. Da'luoqc yiemc. Yiemh gen nyei hlaang nzenc jienv yie. Haih daic nyei qaqv mbiorngz jienv yie hnangv mungz nor. Da'cietv yiemc. Zuqc kouv nyei ziangh hoc yie heuc jienv tov Ziouv, yie jouh nyei, yie nyei Tin-Hungh. Ninh yiem ninh nyei singx dinc gu'nyuoz muangx haiz yie nyei qiex. Yie heuc jienv ninh nyei qiex bieqc taux ninh nyei m'normh. Da'betv yiemc. Wuov zanc ndau-beih zuqc mbungh, mbiungc, mbungh mbienv, mbienv nyei, mbungh mbungh mbienv mbienv nyei lungh nyei gorn-ndoqv yaac zuqc ndanc dongz nyanc nyanc nyei, weic zuqc ninh qiex jiez. Da'juov yiemc. Douh-sioux yangh ninh nyei mba'zorng cuotv, ninh nyei nzuih cuotv daaih wuov qui nyei douz, caux maaih douz mbietc nyei douz-taanx. Ninh bun lungh nqoi ziouc njiec daaih, maaih mbuonx jieqv yiem ninh nyei zaux-ndiev. Ninh geh ke^lu^mbim ndaix mingh, buatc ninh bangc njaaux nyei qiex daaih. Ninh bun hmuangx om ninh nyei sin, gapv zunv nyei wuom benx mbuonx jieqv torngv jienv ninh. Yiem ninh nyei nza'hmien njang haic nyei njang, hnangv maaih jienv douz nyei taanx, njapc njapc nyei cuotv hnangv mba'lingc nor. Ziouv yiem gu'nguaaic lungh gorngv cuotv hnangv mba'ong mbui, yiem hlang jiex wuov dauh mbui. Ninh buonv cuotv forng-cang zoux bun win-wangv nzaanx. Ninh borngz mba'lingc haeqv win-wangv biaux lunc nzengc. Ziouv hatc hniev nyei, ninh biomv qiex yangh ninh nyei mba'zorng cuotv. Koiv nyei ndoqv ziouc hinc cuotv daaih. Ndau nyei gorn-ndoqv yaac cuotv daaih nqaengc nyei. Ninh yiem gu'nguaaic hlang nyei dorngx sung buoz zorqv yie, yiem wuom ndo nyei dorngx baeng cuotv daaih. Ninh njoux yie biaux ndutv yie henv haic nyei win-wangv caux nzorng yie wuov deix mienh, weic zuqc ninh mbuo gauh henv jiex yie. Yie zuqc zeqc naanc nyei hnoi nyieqc ninh mbuo daaih hoic yie, mv baac Ziouv zoux yie ndaauh kaux nyei dorngx. Ninh dorh yie cuotv daaih taux norm jangv nyei dorngx. Ninh njoux yie weic bun ninh a'hneiv yie. Ziux yie zoux duqv horpc, Ziouv bun zingh nyeic yie. Ziux yie maiv zoux dorngc, ninh winh bun yie, weic zuqc yie gan nzengc Ziouv nyei doz. Ninh nyei yietc zungv 22. Weic zuqc yie gan nzengc Ziouv nyei doz, yie maiv zoux waaic ngaengc yie nyei Tin-Hungh. 23. Ninh nyei yietc zungv leiz yiem yie nyei nza'hmien. Yie yaac maiv leih nqoi ninh nyei leiz-latc. 24. Yie yiem ninh nyei nza'hmien maiv maaih dorngx nyei dorngx. Yie yaac goux longx ganh maiv zoux dorngc zuiz. 25. Weic naaiv ziux yie zoux duqv horpc, yaac ziux ninh mangc buatc yie cing-nzengc. Ziouv winh bun yie. 26. Weic ziepc zuoqv nyei mienh meih bun cing meih ziepc zuoqv weic maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh meih bun cing meih ganh maiv maaih dorngx nqemh. 27. Weic cing-nzengc wuov deix mienh, wuov deix meih bun cing meih ganh cing-nzengc. Weic hnyouv njuotv nyei mienh meih yaac bun cing meih ngaengc ninh mbuo. 28. Meih njoux nyiemc ganh zoux faix nyei mienh, mv baac meih nyei m'zing mangc jienv ceng-hlo wuov deix, weic bun ninh mbuo ndortv njiec. 29. O Ziouv aac, meih zoux yie nyei dang, yie nyei Tin-Hungh ziux yie muangx hmuangx nyei dorngx njang daaih. 30. Yie bangc meih ziouc haih mborqv duqv jun-baeng. Yie kaux yie nyei Tin-Hungh haih biu jiex zingh laatc. 31. Tin-Hungh aengx, Tin-Hungh aeqv, ninh nyei doz dunh yunh nyei. Ziouv laengz nyei waac buatc za'gengh zien nyei. Ninh zoux torngv-baaih weic yietc zungv ndaauh kaux ninh nyei mienh. 32. Cuotv liuz Ziouv, haaix dauh zoux Tin-Hungh? Cuotv liuz mbuo nyei Tin-Hungh, haaix dauh benx wuov norm la'bieiv? 33. Tin-Hungh se yie kaux duqv wuonv nyei dorngx. Ninh yaac bun yie nyei jauv baengh orn. 34. Ninh bun yie nyei zaux hnangv njaih-nyeiz nyei deic nor, caaiv duqv jienv, yaac bun yie haih yiem hlang nyei dorngx souv duqv wuonv. 35. Ninh njaaux yie hoqc linc mborqv jaax yie nyei buoz cingx daaih haih baeng dongh siqv juang-zinx. 36. Meih bun meih nyei njoux en weic zoux yie nyei torngv-baaih, zatv ganh njiec bun yie duqv zoux hlo. Mbienv nzuonx bung oc. Meih bun yie nyei zaux caaiv nyei dorngx jangv, yie nyei zaux ziouc maiv piatv. 38. Yie zunc yie nyei win-wangv yaac mietc ninh mbuo. Yie maiv daaux sin nzuonx taux ninh mbuo zuqc baaic nzengc. 39. Yie baaic nzengc ninh mbuo, mborqv ninh mbuo, taux ninh mbuo maiv haih jiez sin. Ninh mbuo king njiec yie nyei zaux hlen. 40. Weic zuqc meih bun yie maaih qaqv mborqv jaax daaih mborqv yie wuov deix. Meih bun zuqc yiem yie nyei buoz-ndiev. 41. Meih yaac bun yie nyei win-wangv huin nqaang biaux. Yie yaac duqv mietc nzengc nzorng yie wuov deix. 42. Ninh mbuo mangc mv baac maiv maaih haaix dauh njoux ninh mbuo. Ninh mbuo heuc Ziouv mv baac ninh maiv dau ninh mbuo. 43. Yie mborqv ninh mbuo muonc hnangv ndau-beih nyei nie-mbung. Yie caaiv ninh mbuo yaac ndamc ninh mbuo hnangv jauv zaangc nyei win, nyei wuom-bamc ndorngh nor. 44. Meih njoux yie biaux ndutv maiv zuqc baeng, baeqc fingx ngaengc nyei sic. Meih beu jienv yie zoux maanc guoqv nyei bieiv zeiv, dongh zinh ndaangc yie maiv hiuv nyei baeqc fingx fu-sux yie. 45. Ninh mbuo yietc zuqv, yietc muangx haiz yie nyei mengh dauh, ninh mbuo muangx yie. Janx gamh nziex jienv nyei daaih mbaapv njiec yie nyei nza'hmien. 46. Janx hnyouv mau nzengc, sin zinx nyanc nyanc nyei cuotv. Ninh mbuo weih wuonv nyei dorngx. 47. Ziouv ziangh jienv oix zuqc ceng beu yie nyei la'bieiv. Oix zuqc taaih yie nyei Tin-Hungh, dongh yie nyei njoux en nyei la'bieiv. 48. Se naaiv dauh Tin-Hungh tengx yie jaauv win, yaac bun maanc fingx zuqc yiem yie nyei buoz-ndiev. 49. Ninh dorh yie biaux ndutv yie nyei win-wangv, yaac bouh yie faaux gauh hlang jiex yie nyei win-jaa. Meih njoux yie biaux ndutv mienh, doqc mienh. 50. O Ziouv aac, weic naaiv yie ziouc yiem maanc guoqv mienh mbu'ndongx ceng meih, yaac baaux nzung ceng meih nyei mengh. 51. Ninh ceng-hlo haic, ceix hlo haic nyei njoux en bun ninh nyei hungh diex, yaac bun cing ninh ziepc zuoqv nyei hnamv. Ninh longc youh orn daaih wuov dauh, se bun Ndaawitv caux ninh nyei hoz doic taux yietc liuz. Tov meih mbuo longc hnyouv nyei tengx yie chia sẻ yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv naaiv. Ndaauv nyei maaih norm baav dorngx yie yaac doqc dorngc mv baac tov mbuo mv duqv namx hnyouv. Yie doqc dorngc daauh nzunc mv baac diuh nzunc yie gorngv zuqc mi'aqv. Tov mv dungx namx hnyouv, doqc jienv mingh. Mbuo zimh jienv mingh mbuo haih duqv, duqv longx nyei jauv yaac duqv longx nyei cong-mengh, yaac duqv longx nyei fuqv oc. Tov meih mbuo longc meih hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ yiem naaiv Ging-Sou oc.